Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí Arkanor furandanci maa boinainor murubbi hozorot ókkol, ulamaye keram ókkol, noujuwan bái bondú ókkol, zeggúne talibe elom ókkol asó, añárar motorfóttu lakó kuri assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foila Arkanor zominor mazé militeri Arkanor zominottún niyala forer héen hoiyóre foila hoddúr tonzim baindé tarattún jet plane lagito, rocket lagito, tank gari lagito, hín lagile añára zai faijjum de, hétara niyala faijjum de, héen hoi. Mane, aziya hétara 7 din foijjonto Arkanor zominor mazé zuddó jahad gorí no fare. Há, onek kotá lorai óde zaga híyanor mazé. Dini thakuto afosor mazé maramari óile, híyanor zin niki gór duar asé hín báñgi zaibói. Kiyólla hoilé na lorai de tolla. Toi zominor mazé zodi Allar uore azab fai hoilé, zomin ó tobah ói zagói, asé manúic ó luksán ói zagói. Eén asé hotá. Toi zin niki ar ottún tonzim ókkol accíl, hétarattún tank gari lagito militeri inore lorai bolla. Toi ehón Arkanor zominor mazé zin niki morode mujahidin ókkol asé, ine ekkán eddin wada goijjíl keén, Bormar militeri, tuáñra zedukkún niki asó, tuáñra be añárar hókore marum gorí raikkó de. Añárar maincé beggúne politik loiyóre duñribolla sar, kiyólla mabalaré maramari diyóre hál gorattí aró, hoi buliyóre añárar hók añára loi faijjum falla héen gorí kucíc goijjíl, mogor lekin kucíc nakamiyab ói giyói. Hénnan añárar maincé hoór, duniyai loi buzáile duniyai yó héndilla hoór. Hétolla ehónor thaimor mazé añárattún Arkanor zominor mazé kodom ibá tulá foijjé dé. Añára duniyar muúntu nái cele dúri ró faijjí. Kiyá? Duniyairé añára bar bar hoói, tuáñra safe zone force de foço. Añáráre keéngorí Borma koumi ine tuáñrar force or uddú lati maribó. Bormar militeri ine tuáñrar force or uddú lati maribó. Kiyólla hoilé etará zalem ókkol, etará honó uggúa koum e duniyar uore asé de inore tarattún fosón no lage. Sirif bana ze tará niki átiyar dóijje tará hái faron, híyan be tará saá. Toi yade militeri de eri diyóre giyé goi. Kiyá? Zar zar faida tete tuadde. Toi ehón zin niki Arkanor zominor mazé militeri asé, inde giyé goi. Añárattún onotará mesal diyó de asó. Ek hoóde hákim loi no fare, ek baf loi no fare. Toi ehón baf to zonom diyé de hísafe, beca beci zodi zulum goijjé hoilé nize jahannamor thíkana boniyum de hísafe baf loi honó añára cín no dóre. Toi ehón militeri de giyé goi. Militeri yáto ki giyé goi híyan hoó, yáto ki lagai di giyé goi híyan hoó, yáto ki tarattún mone no hoór híyanor mazé ar edúkkun fitina goríbolla yían hoó, yáto ki mani duniyaye añárar e micore hámic koum golor nozore dekér, añára golti gorédde híyanolla buli añára honokkán zagare eri de félai, duniyar cókolottún añára ar dhila cókolor mazé bodoli zagói, tarár planning tará loiyóre tará eri diyóre giyé goi. Toi ehón añárattún militeri héde thiañ háiyóre giyé goi de, billion billion thiañ háiye héen hoilé híyan loi añárálla honó baza nái. Toi añárar ekkán cókol surot accíl de Arkanor zominor maa boinain beggúnottún. Ei Nasar gáñthi boicé de tolla buli óre añárattún tokolif ói giyé goi. Bormaye kanun añárar uore ibá laikké de tolla buli óre añárattún solti filti tokolif ói giyé goi. Añárar mustokbilor rastare hámic kom hétara bondó gorí félar. Agagura sekkén banaiye baade añára lori sori de no fari. Yahá tok de ki añárattú uggúa zodi mani zuror sáte uggúa fadani aiccé héen hoilé híbar uddú mani isab gorí óre guná rilor. Honó atikka honó feçor bútore honó bom fuitte nai héen hoiyóre. Toi héndilla óile añára Rohingya maa boinaindolla beca beci muckil óiye. Toi tará giyé goi. Toi ehón zin niki Mog terrorist zin niki asé, hétara onotarar zin niki zaga zobin asé, inor mazé kobza goríbar agottún hétara kiyóre kobza goijjé hoilé, hétara militerir teramore kobza goijjé. Toi onotarattú ze ducmonore niki lora forer, toi hé ducmon de giyé goi. Toi ehón Mog terrorist iíne ettór bolbola goríyoré gorí féla farer. Héndilla óile, honó ekkán zodi mal zodi hóñsa há foré óile surottú kine. Honó ekkán mal zodi hóñsa há forer, mana há forer héng óile, mana há forer héng óile sur loicé ar dibo. Kiyólla sure sur gorí aine tuáñre kessú mana dibo de tálla. Toi hóñsa há forer héng óile surottú kinibo. Hotá diniyan, fuainor hotá. Keén? Tuáñttú zodi mal zodi mana há forer héng óile sur loiyoré cíyar dibo. Mana há forer dó. Toi tuáñttú zodi hóñsa gorí há forer, fañs cikka maloré adá fucá di há forer héng óile surottú kinibo. Kiyólla héng óile sure 100% mal ekkán bisa forer de híanoré 3% or maze de félaibo. 100 tikka mal ekkánore 3 tiañ de félaibo. Onorá hotá buzón né? Buzón. Toi ziín naki Dhaka bazaror dec ókkol asé, yahá tok ki Bangladec, yahá tok ki India, yahá tok ki China. Hétarattún government hísabe zodi mal kina forer héng óile 100 tiañr maze 120 tiañ diya forer. Monga fori zagói. Toi hétarattú zodi hóñsa há forer mal héng óile tará surottú kinibo. Sur óilde keén héng óile ziín niki ehón Mog terrorist Arkanor zobin musolmanor zagaroré boói táiyoré háibolla saár hoódde hétara sur. Hétara tuáñra zobinor miçi, balu, gas, gusala, insánor rot, insánor cokol, insánor holiza, angudda, insánor zinda jan, íinoré bisa kina gorí háile, hétarattú zodi kine héng óile, Dhaka bazaror dec íine, toi surottú kine héng óile, 100 tikka mal ekkánore 3 tiañ diye bisa laibo. Uitará aró 90, 60 tiañ foijjonto faidar maze asé. Toi taráttu zodi Indiar government-ttu, Bangladecor government-ttu zodi Bormar honó uggúa government-ttu zodi kina forer héng óile monga fori zargói. Hétolla hámic hom Dhaka bazaror dece sur ókkolore sáñt di. Hóraf maincóre sáñt dibo. Mogor añára Ruáingga koume insáf saidde, e insáf olaré sáñt no dibo. Kiyá? Añára zodi insáf faiyé goilé, añára eçe hókumot kayem goijjúm, añára hók halali uore soliyúm, toi étalla añárar jinícoré añára dam dóriyoré bisiyúm, toi añára ín monga fori no zaibói né? Fori zaibói. Toi añárar malor ottún zodi dhahaiti gorí zodi Mog terrorist íne zodi bisa kina gorí hár héng goilé Dhaka bazaror dec loiyoré, hétara hóñsa far. Hétalla ziní dhakor government-e suke dekonor baadiyó, Indiar government-e dekonor baadiyó insáf gorí de héngala nohór. Tuáñra goródde hénnan ham cúndor noór héngala nohór. Bangladecé nokolla hoór, nohoibóu. Tará diní zone hóñsa gorí háibolla. Toi Ruáinggaye ki hóñsa gorí nodito né? Toi Ruáinggaye hóñsa gorí dito. Mogor Ruáinggaye hóñsa gorí dibo de híanoré ham goittó no de hén honnúa hén hoilé, ziín niki ehón onotará Mog báiye hoór. Toi yá Mog báittú de, yá Mog báiye loiyóre onotará loiyóre amne samne óiti de, théngari no lagiyó. Toi ehón gorónor betel, keén hoilé zobinor larái, hábaror nái ar. Foila government accíl de, hábaror accíl de. Ehón zobinor larái ottu no óigoi, Ruáingga maa boinain, aziya 13 tarík, 12 mac, 2024. Aziya dóri cúru, aziya dóri cúru, tuáñra miçir uore keéngorí théng lagai diyóre, muúmikká ozai gorí faribá de hénan báfo. Andhangor manúic, Kullúngor manúic, héndilla Merular manúic, héndilla Udangor manúic, Hoñjabilor manúic, Alitainjo, Saindabara, Waica, Lambaguna, Dongháli, Gudusara, Nolboinna foijjonto dóri, doóinor eriyar manúic, doóinolla théng garáiyoré, théng garáiyoré goríbolla cesta goró. Yá onotarár fuzzíyain duniyaiye dó hoibó. Yá de tuáñra de Bormar goórmentoré de loraibólla saiggó, Bormar goórment de tuáñrar zaga háli gorí giyé goi. Toi añára hóde ahóde keéngorí zaiyum? Tuáñra foila sef zon maigíla de Bormar militarittún ki faibolla? Nejat faibolla. Toi ehón Bormar militariye Arkanoré eri di giyé goi. Toi nejat de fúrai giyé goi. Toi ehón tuáñra sef zon hattú maigíba? Sef zon hattú maigíba? Toi ICC kuthor mazé bisar diyó, kiyólla Bormar militeri Arkanor zominor mazé garai asé sólla. Toi ehón Bormar militeri hoibó de ki, har kiyór bisar haré zodde. Añára de ze zaga nani kobza goijjílam, hé zagattú de añára de diyaiccí, militeri añáráre aró zan, añárar maincóre mari aró zagara de félaiye. Toi tuáñra híyanor bisar ki goríba? Héçe óde hóraf manúic ókkol asé, hén no hoibó né? Hoibó. Toi ehón tuáñrattún ICC r kuthor dehábolla endilla óile, tuáñrar zominor mazé tuáñra zimmadar gorí táibolla, insáfore kayem gorí faille ICC kuthé tuáñrare cabac dibó. Rohingya koum in the world is the perfect, hén hoiyóre. Rohingya koum duniyar mazé sóiyi hén hoi. Toi tuáñra kessú gorí no farór endilla óile, boói táko. Mogor saiyó, doóinor eriyar manúic, mui uttoror eriyar maincór hotá no homór. Kiyólla hoilé uttoror hotá aró nojuwan fuain asé de, uttoror nojuwan fuain de hoibó. Añára doóinor nojuwan fuain de hísafe, aññí ende fura Ruháingalla hoiléyo Mogolla ikin doóin hísafe hoir. Kiyá uttoror nojuwan fuain uttorolla sína kúli diyóre tío. Doóinor nojuwan fuain doóinolla sína kúli diyóre tío. Kiyólla hoilé Arkánor zobin, doóñr zobin. Yíanoré uggúa nojuwane agagura kobza gorí nofaré. Mogor hénan Allar kudurot zodi faró de, kissú zodi tagot diyé goilé faribó de. Toi osódi nizottú zodi Allattú tagot loiyóre maga gorór goilé, zettór tuáñr tagot asé, hettór foijjonto tuñí kobza gorí faribá de. Hétolla doóinor ziín niki nojuwan fuain ókkol asó, ónotara ottún hábai hámela goríbo de hétolla buli dhoraiyóre no zoziri. Mogor ehón de zai faribá. Ehón zaibar cómot de ónotaráre hádisor mazé hoiyé de, Kuranor mazé hoiyé de, hé mutabek gorí zailé Arkánor zobinor mazé na ducmon tái faribó, na ónotarár munafek tái faribó. Sóiyi salamotor mazé ané wala nosol zinda kayem gorí táibolla óile ónotaráttun kodom uwá mara foribó, zibá niki ónotara hámic kom kucíc goijjíla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.